Naga pastor kun ase, ama khan maribo, ama katibo koina tai khan. Once again, ekdam bhal homoi ekta log pa apni khan opor te janai di ase. Etu bishi time te moikhan media te hobi, nohile alag alag jaga te program te dikhi thaka sir logot aji log pai ase. Tai tu Reverend Machin Indo-Bhutan laga missionary ekta ase. Etu KBB khan pra pothai dina tate buhi thaka. To moi pra introduction short pai nai di di ase. Sir pra bishi bhal pra koi jabo first na. Apni la introduction. Aro sir apni ke log pai na bi first etu janai di ase. Okay, thank you. So sir, introduction apni olop dibo paribo sir. Yes. Moi laga naam tu Reverend Machin Konyak, Indo-Bhutan missionary. Moi aji enaka YouTuber khan logot log pai kena ama field experience olop kobole somoi pua nimite ekdam khushi paise. Aro yate sai kena thaka khan bi sob pra ashish pabo koina akha ekta ase. Thank you, sir. Thank you. Eta introduction pai jaise. Eta to starting journey koi dibo paribo. Okay, thank you. Moi 1996 25 June te Mon Village te commission hoi kena, aro 96 February 10 te jai kena Chamborchi Bethel Mission Field te pongchi kena ama ministry enaka start hoise. Aro jua time te ama khan kinaka jabo, kinaka thakibo, kinaka jaga ase, aro people group tu kun ase, etu bi najani kena starting te enaka jaise. Acha, acha. Hoile bi ama khan jai kena kam kuri kena ministry kinaka kuribo koi kena ama khan Isor logote mangi, mangi, mangi na ama maiki duijon enaka prarthana, prayer walk jai kena aro prarthana kurina fasting loi kena ama khan ministry tu enaka start hua tu etia tak Isor morom pra ama khan five churches aro five fellowship aro India side te etia Bethel English School koina up to class 8 school khurise. Aro yate student bi 160 nisina student bi ahi kena etia English school te etu pra start hoi kena villagers khan logote friendship bonai kena ministry tu enaka start hua etu janai di ase. Aro India te hi nohoi, hoile bi Bhutan te bi ama khan home church koina start hoise. Acha, acha. Yate ama khan home church te ekta church te ama khan 120 nisina believers ase, member ase. Aro sudu sudi te toh 17, 18 nisina start, chutu chutu hoi kena ama khan pasta fellowship start hoise. Aro ama khan Bhutan bhitor te bi jai kena fellowship start hobole etu planning te ase. Kiman jon pra sabo apna khan pra ama khan field ministry nimite prarthana te yad kuri dibi. Thank you. Aye, thank you so much. So blessed to hear that, sir. Aye. Aro like ministry kura khan to etia, for example, moikhan nichu jaga te thakise koile to ekta connect thake, ekta ekta logote safe feel kure. Aye. Kita bahar te olop dur jaga te jai jaise koile insecure bi ase koina, alag alag missionaries khan nohile alag jaga thaka manu khan koi etu huni ase. So apni kinika experience kuri ase aro tahan logote apni kinika try kurina tahan ke connect kure, convince kure, aro etia tak positive response ase nai tate? Hoi, yate ama khan starting te tu ama khan kitia ministry start hoise. Etu time te DTS, Discipleship Training School pra student khan ahi kena ama khan open air program, tracts distribution aro football match, badminton eneka group start hoi kena ministry tu start hoise. Etu time te villagers khan pra tai khan logote bishi close hobo koile tu ama khan Aadhaar card, vote card, ration card sob etu documents bonabo lage aro nohoile tu apna khan tu outside manu ase. Etu pra ama khan local documents lage koa pra etu bonai kena etia sob clear hoise boile documents. Acha, acha. Aro bosti manu khan bi etia tu bishi ama khan logote close hoise aro relationship bhal ase. Etu pra ama khan bosti manu khan logote etia bi sport te bi aro any program te bi, social work te bi, aro kitiaba tu ama khan Christian khan youth loi kena Hindu area te jai kena ama khan social work kam kuri kena tai khan logote gospel tu eneka present kurina etia bi eneka kam kuri ase. Aya, thank you. Really inspire. By the way, sir, itu ekta hudibole mon ase ki, etia apni aha time te tahan kine ase june thakise? Hoi. After that, apni result kine pai ase etia tak major te? Kiman years thakisile, sir, tate bohai kena? Etia 27 years running etia to. Are, bishi lamba boisu etia to. Hoi. Starting te ama khan aha time te ama khan tu olop chutu town te ama khan buhise. Hoile bi malik pra koise, after 2 months te etu ghor tu khali kuri dibi, apna khan tu jabi koise. Acha, acha. Etu time te ama khan kut jabo? Jabole jagai nai. Aro ama khan logote Hindu khan tu ama khan buhibole house rent nide, aro ama khan buhibole jaga nai. Acha, acha, acha. Etu pra ama khan kut jabo koina ama maiki duita tu kandi kandi kena prarthana kuri kena eneka jungle te prayer walk eneka berai kena area dedicate kurina prarthana kurina ama khan beraise. Aro ekta bura pra ama khan laga ghor lobi koise, olop chutu ghor. Etu lobi koina aha pra kiman mangise koile 57,200 koise. Hoile bi hath te paisa nai. Etu pra manu khan logote huti, huti, huti kena help kuri kena etu pra ama khan yate ama khan itya toh church compound bonaise. Acha, first acha. Etu ghor bonaise. Aro etu aste, aste, aste koina ghor bonai kena ama khan mati kina toh etu zamin toh ama khan nine times kinise. Acha. Kini kena etu compound area toh, area toh wall bonai kena bishi dangor hoise. Aro ama khan aha time te rasta bi nai. Hoile bi prarthana kuri thakina rasta ama khan Isu pra morom pra ama khan logote rasta dise. Pani nai. Aro etu jaga te rasta nai, pani nai, light nai. Hoile bi ama khan Isor logote mangi kena, aro villagers khan toh tai khan roksi khai kena, jhagara kuri kena, dusa manu, dusa busti pra manu ahibo, ama khan neighbor khan logote mari dibo, maribo, aro jhagara kuribo, hodai roksi khai kena. Hoile bi ama khan logote toh eku toh hua nai. Hoile bi ama khan logote attack kuribole kunuba ahi kena ama khan ke maribo, katibo, Naga pastor kun ase koina ahise. Hoile bi ama khan prarthana kuri thaki na, aste, aste, aste tai khan bi ama khan laga ministry jani kena, itya toh ministry toh dangor hoi ase. Isu ke dhanyabad. So blessed. Isu laga blessing toh etu ase de koina, itya pra he moi etu jani dise. Yeah, bishi blessful kuri ase aro moi khan bi bishi manu church khan te alag alag church te bi apni khan bahar te mission kam kuribole ja khan karne etu karne pray kuru koina bi etu time loa toh bishi church te bi etu dikhi na ahi ase. Great. Etu nimite ama khan bishi encouragement kore aro ama khan kut jaga te jaile bi ama khan back side te Isu manu khan pra prarthana kuri ase koina mon dangor hoina ama khan bi eneka berai thake. Hoile bi ekta kotha kobole mon hoa toh, ketia mission field te kam kuri thaki na mon dukh laga kotha olop share kuribo koina ahi kena kotha koile bi ama local manu khan aro ama manu khan toh mon te etu toh eku tai khan toh serious ekta nai. Aro ama khan jai kena kam kineka kuri ase, kineka Isu logote ahi ase, etu kotha koile bi tai khan toh eku tai khan laga mon te etu burden toh nai. Aro ama khan asol toh Christian manu khan toh Isu aha laga prithibi te etu laga purpose bi to seek and to save. Harai kena takha bisari bole, atma khan bacha bole Isu bi ahise. Ama khan bi etu laga concern laga mon thakibo lage. Hoile bi etu kotha koile bi nobuje, aro ahibo, ahi kena apna ministry kineka kuri ase, apna kineka ministry expand kuri ase, etu nokoi. Apna kide ahise, kine jabo. Bas, simple. Etu pra nohoi kena, parile, apna khan laga ministry kineka kuribo lage, kineka jai ase. Kile mane, church is for mission. Ama khan church toh mission nimite. Hoile bi nubuji kena, itya bi bishi eneka manu toh buhi ase etu pra. Isu laga kam toh ama khan church khan bi, aro ama believers khan bi etu understand kuribo lage. Kile mane, ama khan every believer should involve in mission. Yes. Hoile bi, kineka kam kuribo, kineka Isu logote dibo, give and take, Isu logote dile Isu pra blessing dibo. Etu toh yat nai. Aro ek din toh moi bishi mon dukh poa toh, ama family evangelism the morning jua time te ekta ama laga ghor te ase. Tai eman serious bimar. Tai nimite prarthana kurise. Hoile bi tai pra olop ekta duita bi paracetamol hoile bi, any medicine, Saridon hoile bi khaile bhal hobo. Hoile bi bucket te ketia sabo, 10 toka bi nai. Gospel is free. Hoile bi to get gospel, we need money, na? Yes, yes. Isu kotha janibole, hunibole toh free ase, hoile bi etu kotha kobole jabole toh bishi ama khan expensive. Hoile bi nobuje. Etu pra ama ekta encouragement ama youngster khan, missionary khan logote, future missionary khan logote, ama khan sob ama khan mon te prarthana kuribole aro etu khan nimite ama khan yad kuribole toh kiman paribo Isu kam kuribi de. Moi pra jabole naparile bi apna khan jai kena kuribi de. Ama khan laga naam toh apna jua toh apna bhal ase, apna toh mon dangor kuribi de. Thaka khan toh dibo, nathaka khan toh muk te bi encouragement kuribole ama khan na pucha na. Etu ekta toh ase, etu pra, etu janile kiman bhal koina moi etu dekhai thake. Yes, yes, yes. Bishi mon te touch kuri ase, like, practically experience na kurile bishi manu etu tu realize kuri na pare. Aro moikhan etu viewers khan opor te etia, like, youngsters khan, intellectual khan, bishi manu moikhan la video ke sai na ahi ase, apni khan osor te etu bi koi di ase, like, kot jaga te nichu thakile bi, like, kiman dur te mission kam kuri jai ase, etu sob moikhan karne ekta potha ekta ase, alag alag jaga pra Naga manu khan. So etu tu moikhan bi janibo la ekta important cheez ekta ase ki moikhan etu tu age te sir koa nisna aha joa etu la kotha nohoi. Main tu etu major te takhan kine struggle kurise, kiman dukh paise, etu story janise koile moikhan ke bi inspire kuribo aru moikhan ke bi learn kuribo. Etia moikhan video sai na bishi listen, learn kura, touch kurina thakibo. So etu khan toh sob details kuri kena moikhan kiman pare takhan te toh moikhan support kurile ki cheez te hoile bi financially, etia koa nisna financially pra etu thakile hi, poisa thakile sob dunia jaga te pongchibo pare, etu pra kam kuribo pare. At the same time pray kurina madad kura bi etu dangor mahatat ase, moikhan la side pra encouragement pra, enika kot jaga te thakile nichu jaga pra ketia ahibo, ketia jabo, etu time te toh moikhan bi listen learn kurina, tahan ke bi aru listen di kena, enika kurile toh bishi bhal ekta hobole moi bi etu apni khan opor te etu janai di ase. Acha, sir, apni ke etia short te apni kobi koile. See, one of the saddest moment apni ke etu log pa, bishi mon dukh kura la ekta situation, tate ja bishi de. Yate jai kena ama kam kurina thaka time te manu khan pra ama khan logote ahi kena Naga pastor kun ase, ama khan maribo, ama katibo koina tai khan toh khukuri loi kena ahise. Acha, acha. Hoile bi ama khan toh maiki pra koi, "Moi jabo, apna khan nolaibi," koina ama ola nai. Hoile bi tai khan toh roksi khai kena Naga pastor ke maribo koina ahi kena bishi hara kuri rakhi kena tai toh jai ase. Hoile bi tai khan laga family misunderstanding hoi kena nija pra khukuri loi kena tai laga pet te mari kena mura bi ekta ase. Etu kina bhabna kuribo bishi moi toh mon dukh pai. Aro ama khan missionary khan toh ek din te moi kiman jun ke Isu kotha kobo, etu laga feeling pra ama khan ghor pra olai kena ama khan preaching kurina berai. Aro eneka bera time te, "Ai, amna Reverend Machin, amna nimite ama khan prarthana kuri ase de," koile bi great, bishi encouragement ekta ase. Hoile bi etu bi nai. Aro ahile bi kila ahise, ki di jabo? Tai khan ipra nopo jane nimite eneka short pra khushi hua time te ek kisim te khushi pai, ek kisim te eneka toh koina ama mon te bi bhabna kuri ase. Hoile bi mission field te thaka khan toh ama khan ketia ki hobo najane. Hoile bi moi pra aji etu kotha kobole mon hua toh, ketia ama khan logote sap ahi kena log kuribo najane. Anytime ama khan khukuri toh ready kurina thakibo, sap maribole ready thake. Etu nishina ama khan jua time te rasta te ketiaba toh army khan bi log pai, police khan bi log pai, aro driver khan bi log pai, aro gari te berai le bi Isu kotha koi na berai, train te berai time te Isu kotha koi na berai, aro pandit khan ahile bi Isu kotha koi na moi pothai, army SSB ahile bi Isu kotha koi kena tai khan logote pothai. Etu nishina ama khan anytime and anywhere, kot jaga hoile bi log paile Isu kotha pra tai khan ke bless kuribo koi na. Ama Naga manu khan aro Naga ama missionary khan tu etu laga mon pra aji tak Isu kam kuri ase. Field te thaka time te manu khan ama khan ke insult, ama khan ke hisab nathaka, ama khan ke ignore kura bishi dikhe hoile bi Isu laga, Isu nimite koina khara kura khan tu ama khan life tu Isu logote di kena berai. Etu pra ama khan tu aji bi youngster khan logote kobole mon hua tu manu khan ama khan insult kuri thakibo, manu khan ama khan ke ignore kuribo, ama khan ke reject kuribo, hoile bi mon chutu nukuribi. Ama khan logote nohoi, Isu logote. Etu pra ama khan mon dangor hoi kena Isu kam kuri kena kot jaga hoile bi Isu laga glorify kuribole Isu pra dia gift ekta ase. Etu ketia bi napahoribi de. Mon dangor kuribi de. Aro etu nimite khara kura khan logote, mon dangor missionary khan logote, evangelist khan logote, outreach missionary khan nimite ama khan yad kuribo de koina etu bi koi ase. Thank you so much. Really inspiring. Bishi encourage kuri di ase. Moikhan lesson dangor learn kurina thakibo koina viewers khan moikhan bi etu moi add up kuri di ase. Acha, apni, sir, apni la side pra Bible verse ekta olai kena youngsters khan logot te relate kura ekta encouragement Bible verse ekta olabi koile kuntu olabo? Moi bishi khushi pua tu ama Ephesians chapter 5 verse ama khan 16 te aru 18 te swa time te ama khan ki khabi hoile bi ama khan limit aru ki kuribo koile bi ama khan jani kena ama khan laga life tu Isu pra dia laga life ama khan janibo lage. Kile mane ama khan life tu aji bhal ase, kali ki hobo najane. Etu pra redeeming the time because the days are evil. Aji tu asol somoi, kali tu bia laga din ahibo. Etu pra ama khan laga life tu Isu laga mandil ase. Hoile bi etu ke ama khan bia laga cheez khai kena, Roxy khai kena, drug khai kena, aru sunflower khai kena ama khan laga life tu spoil nokuribo. Ama khan laga life tu ama khan khushi nohoi, Isu laga khushi ase. Etu pra etu khua lua khan sob sarile family peaceful hobo, society bhal hobo, aru ama khan laga colony bhal hobo, ama khan laga activities bhal hobo, aru ama khan logot manu pra khushi pabo, aru ama khan logot manu khan pra ama khan leadership ke tai khan appreciate kuribo. Etu pra para tak Isu kam kuribole aru Isu nimite khara kuribole youngster khan Isu ke dibi, Saitan ke nidibi. Saitan to anytime ama khan ke attack kuribo, hoile bi Isu thakile ama khan logot attack kuribo naparibo. Etu pra ekta prayerful life hobole ama khan sob youngster khan eneka thakibo de. Etu ama khan koshish kuribo de koina etu bi apna khan logote janai di ase. Thank you, thank you so much, so blessed. Aro etia last message. Apni etia viewers khan moi jun ke toh bishi sabo. Aro sai ase. Aro sai kena tahan bless kuribo koina hope kuri ase. Apni la kotha huni kena. Aro last message tahan ke dibi koile apni any message tahan ke dibi koile? Hoi, hoi. Future te sob manu khan pra koi, moi missionary nohoi, moi pastor nohoi, moi evangelist nohoi, kineka Isu kam kuribo, kineka jabo, etu nohoi. Ama khan Isu ke believe kora, biswas kora manu khan tu sob tu missionary ase. Sob tu Isu laga bacha khan ase, etu pra Isu laga purpose tu, Isu laga, tai laga ama khan biswas, ama khan logote tai bhabna kura tu, tai laga disciple hobole. Ajikali disciple kun ase? Moi aru apna tu tai laga disciple ase. Etu pra Isu kotha pra encourage kurina, Isu logote biswas kurina, dangor hoi kena, ama khan laga life tu Isu logote dibo. Saitan logote nidibo. Ama khan thik kam kurile, ama khan leadership thik bhal hoile, sob jaga te ama khan useful hobo. Etu pra Isu kam kuribo. Etu he nohoi kena, to seek and to save, hodai ama khan etu ya kuribo. Aro share your blessing to others. Ama khan logote dia Isu laga blessing tu ketia share kuribo? Kiman share kurise ek saal te? Etu pra para tak ama khan pra hat bon nokuri kena, hat khuri kena, manu khan logote di kena, gospel reach out kuribole. Not only our own place, hoile bi jaga jaga te gospel te pongjise koise, hoile bi city te pongjibo pare, hoile bi etia colony colony te, area area te, bosti te, slum area te pongja nai. Etu khan kun pra save kuribo? Kun pra tai khan logot Isu kotha present kuribo? Etu tu ama khan laga youngster khan, etu ama khan missionary pastor khan, aro ama khan tai pra choose kura bacha khan ama khan laga kam ase. Etu pra kun hoile bi, moi tu eku najane nohoi. Isu pra dia blessing ka ama khan kina ignore kuribo? Moi apna tu eni tai laga blessing tu bon nokuri kena, ama khan blessing tu manu khan logote share kuribo. Etu pra ama khan first blessing tu ama khan logot dia tu, ama khan logot harai bole nohoi kena, ama khan pra manu khan ke bless kuri bole, share your blessing to others. To ama khan bon nokuri na manu khan ke bi dibole ama khan try kuribo de. Etu janibo lage de. Etu najani kena kali situation bia hua pisote ama khan life upai nathaka time te hi Isu kam kuribo nokoi kena, bhal hua time te Isu kam kuribo de koi na, sob manu khan logote, apna khan logote encouragement etu tu ase. Etu sharing pra kiman pra sai thakibo, etu apna khan sob logote, Isu pra apna khan logote blessing dibi. Thank you. Thank you so much, sir. Oh, yeah. So blessed to meet with you. Yeah, aro, yeah. Like, Monday te jai jabo koise na? Hoi, hoi, Monday te. Safe journey. Okay, thank you. Aro, guys, Pongkong te ase. Tai sir tu Pongkong la citizen ase. Tai la ghor te hi ekdam blessing ekta nisina lagise. Moikhan la team tu Sangyu khan tu yate rukhise. So ekdam busy tai bi enika enika bira tu aji moi jun buhibole parise. Bishi bless kurise. Aru tai khan kot jaga te thakile tai khan la ministry karne moikhan sob viewers khan kiman ase, tai khan ke pray kurina madad kuri dibo, niju ki pare etu para moikhan support kuribo de, moikhan la ministry, Christian ministry alag alag jaga te spread hobo karne. Tai ekla nohoi, dusra missionaries khan, brothers, sisters khan alag alag corner te enia ase. Etu apni usor te aha time te tai khan ke support kuribo napahori na moikhan enia kuri thakibo de koina etu janai di ase. God bless you all. See you in next video. No, thank you, thank you. Bye. Bye. Bye.